Oke kawan, hari ini kita memasak tahu lagi. Kita hancurkan tahunya sampai orang kada tahu bahwa ini adalah tahu. Kita siapkan wortel, daun sop, dan bawang libur, yaitu bawang prai. Karena hari ini tanggal habang. Kita tutup menggunakan tutup panci Doraemon supaya kita kada uyuh meraciknya karena tanganku panat habis menyabun. Kita buat bawang ungu yang habis betasmiahan, habis itu bawang baik dan lombok dua tiga bigi gasan memadasi butuh rakungan. Habis itu kita pirik sampai halus supaya semuanya bersatu untuk selamanya. Kita pacahkan hantalu abahnya sebigi supaya sidin kada babini pulang. Habis itu kita campurkan menjadi satu supaya semuanya warna-warni nang kaya orang datang saruan bapangantenan. Dan kita tambahi gelapung supaya adonannya menjadi banyak. Jangan kada ingat kita buati Royco yang ada gambar ayam ras, habis itu kita aduk pulang sampai menyatu. Mun sudah, kita goreng menggunakan minyak jujur supaya tidak ada dusta di antara kita. Kada segala menunggu hari raya haji lagi, langsung saja kita goreng mun sudah minyaknya panas. Jangan kada ingat dibalik-balik supaya warnanya kada kaya hidung belang. Dan ini dia olahan tahu yang kada kutahu namanya ala Dayat. Selamat mencoba. Hari ini aku ada praktek baulah tapai. Pertama-tama kita siapkan kunju yang ganal, panjang, dan beurat-urat. Habis itu kita kupas, kita telanjangi satu-satu sampai semuanya menjadi tetelanjang. Habis itu kita kari pinggir-pinggirnya dari dosa-dosa yang menempel. Habis itu kita ganti banyunya dengan banyu tampung tawar dan kita masukkan kunjunya ke dalam situ. Habis itu kita basuh-basuh kunjunya dari dosa-dosa yang menempel agar menjadi suci. Kunju yang sudah suci kita masukkan ke dalam panci ajaib dan kita tutup menggunakan tutup panci Doraemon. Pas sudah masak, kita keluarkan supaya dingin. Sedingin perasaan inya lawan aku pas tatamu. Kita siapkan ragi, habis itu kita pirik-pirik sampai halus nang kaya debu. Kunju yang sudah dingin tadi kita rubui dengan ragi, habis itu kita buat ke dalam kamar berlapiskan daun pisang. Habis itu kita tutupi supaya kadada yang tahu gaya orangnya pas lagi bulan madu. Kita tambahi daun pisang supaya makin rapat dan kita tutup menggunakan tutup panci Doraemon. Setelah 24 jam, apa yang kita temukan setelah kita membuka tutup panci Doraemon? Wah, bongkahan tapai yang manis, enak, mantap, dan bohai. Mantap. Mari kita coba. Yuhu, kita bemasak lagi sana. Kita ambil sebigi jagung dan kita berasihi dari bulu-bulu yang kemiangan. Habis itu kita pisahkan jagung dengan tulangnya. Setelah itu, kita pirik dengan menggunakan ulekan kasih sayang. Mun sudah halus, kita buat dalam geder dan kita siapkan bumbu-bumbunya. Kita buat bawang jahat, bawang baik, dan janar. Habis itu lombok supaya semakin hot. Jangan jua kada ingat kancur, tipakan, habis itu keminting, dan ketumbar bubuk supaya kita kada uyuh memiriknya. Supaya makin sedap, kita tambahi Royco secukupnya. Setelah terkumpul, kita pirik semuanya agar mereka bersatu untuk selamanya. Mun sudah halus, kita campur dengan jagung yang sudah dipirik tadi. Habis itu kita buat gelapung segitiga Bermuda dan hantalu ayam kampung supaya yang memakan tahan tiga ronde. Setelah tercampur semua, kita aduk dengan hetang. Kita siapkan minyak dan kita buat mentega supaya harum. Pas sudah minyaknya panas, kita buat adonannya sedikit demi sedikit. Jangan lupa dibalik-balik supaya kada hirang dan tetap glowing. Dan ini dia ampal jagung kemesraan ala Dayat. Mari kita coba. Oke, sekarang kita bisi pisang yang tuha, lamah, dan letoy. Habis itu kita telanjangi, kita sunat satu-satu pakai lading sampai habis. Amun sudah diracik, kita buat ke dalam geder. Karena gedernya belum cukup umur dan pisangnya banyak banar, oleh karena itu kita pindahkan ke dalam panci senior. Habis itu kita buat gelapung segitiga mamah muda dan sedikit gula pasir yang terbebas dari tahi kucing. Habis itu kita tambahi hantalu supaya kuat dan tahan lama. Dan tak lupa juga kita tambahi dengan banyu pegunungan kembar. Habis itu kita aduk dengan hetang. Teflon yang masih polos kita minyaki dengan minyak seribu bunga dan ditambahi mentega. Mun sudah panas, kita buat adonannya ke dalam teflon yang sudah ternodai. Habis itu adonannya kita ratakan supaya menjadi ganal. Dan jangan lupa dibalik-balik supaya warnanya menjadi eksotis. Maka bagus eksotis, kenapa banyak yang mencari yang glowing? Anjay, canda glowing. Dan ini dia pizza lokal rasa pisang ala Dayat. Mari kita coba.